Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında «Прямая линия» programası efirdä. Büün onu götürerim bän, Alöna Terzi. Hem büün isteerim tanıştırayım sizi bizim büünkü musafirimizlän. Büün bizdä musafirliktä bulunêr istoriya bilgileri doktor, Gagauziyanın Halk Topluşunun ilk çaarışın öndercisi Pötr Mihayloviç Paşalı. Zaman hayır olsun, Pötr Mihayloviç, hoş geldiniz studiyamıza. Hoş bulduk. Pötr Mihayloviç, sanêrım, ani biz büün lafedecez sizinnän o politika durumu için, angısı var büün Gagauziyada, Moldova devletindä, hem başka önemli soruşlar için, angıları büün dalgalandırêrlar bütün devletin hem Gagauziyanın yaşayannarını. Saygılı seyircilär, sizin aklınıza getirerim, ani GRT kanalı «Прямая линия» programasından işleer canlı yayında. Siz yayından kaarä var nicä siiredäsiniz bizim programamızı Facebook sayfasında, YouTube kanalında, Gagauziya radio televizionu, hem var nicä kendi soruşlarınızı da koyasınız o nomerä, angısını siz görersiniz kendi ekrannarınızda. Pötr Mihayloviç, başlêêrız programamızı. Elbetki, biz ilk öncä büün lafetmeyelim o durum için, angısı var büün Gagauziyada, taa derindän yaklaştıynan Gagauziyanın Halk Topluşunun hem Gagauziyanın teklif edilmiş Bakannık komitetin arasında. İsteeriz, elbetki, canabinizin bakışını üürenmää o durum için hem siz nicä sanêrsınız, Bakannık komitetini temsil etti diil başkan, ama Moldova devletindä zapedili bir partiyanın öndercisi. Siz bir aksakal olarak, bir önderci, bu kadar yıl önderciliktä diil sade Halk Topluşunda, ama herzaman Gagauziyanın politika yaşamasındaydınız, bilim yaşamasındaydınız. Siz bu işä nicä bakêrsınız? Naşey var nicä sölemää bu işlär için, ani şindi bizim insanın başına geldi. Hepsimiz biz bileriz, ani açan diişer kuvet, bir boyu gider, geler başkası. Bu vakıtta zor çeker ekonomikada, politikada, insan da duyêr bu işi. Neçin çeker dalgalanma, kim gelecek, naşey olacek, kim işleyecek, kim kalacek, kim kalmayacek. Bu işlär olêr 4 yılda bir kerä ya da 8 yılda bir kerä. Bän, nicä deerlär, politikada 30 yıldan zeedä gördük hertürlü. Hükümet tä, cumhurbaşkanı da, başkan da hertürlü oldu. Da bilerim, ani herbir devlettä, herbir devletin parçasında, nicä bizim avtonomiyamız var, kanunnar var, pravila, ölä deerlär. Kurallar. Aha, kurallar. O kurallara görä lääzım yaşamak da geçsin. Neçin deyni onnarı kaybettiynän karışêr. Hepsi dä insan taa çok kaybeder, ne kadar da ona geler dä kazanêr. Bu iş için kim, te o insannar açan çekederlär bu kuralları görmemää, saymamaa, onnar dooru yapmêêrlar. Hem bän bilerim taa bir iş, ani te o devlettä, neredä var büük bürokratiya. Açan o bürokratiyanın içinä girer kriminal, o devlet daalêr. Любой, nesoy da olsa, büük devlet, küçük devlet, kriminal girdiynän onun içinä, o daadêr onu, nicä te o, neysä, kurt iyer onu içindän. Bu iştän lääzım korkmaa. Hem bu işä lääzım koymaa, nicä deerlär, durgutmaa bu işi. Şindi dä bu misiya aldı üstünä bizim Halk Topluşu. O iş için dä var Halk Topluşu. O iş için dä o kuruldu ilk gündän taa 1995-tän. Ha, ölä taa ileri baktım, 1990-cı yıldan taa. Bu üzerä bän bakêrım, bilerim bir iş, ani Halk Topluşu, büün bizim parlamentomuz dooru yapêr, ani bu işä koydu çizi. Nicä deeriz, красная линия, onu diil lääzım geçmää. Kriminal lääzım gitsin bir tarafa, da işlesin te o adamnar bizim başkannan, angısını ayırdı insan, angıları lääzım, nicä deerlär, açık üreklän, açık kafaylan, hem açık üzlän çıksınnar da kollektivlarlan işlesinnär. Başka türlü olmayacek. Başka türlü bizi çekersin, o zaman lääzım enidän seçim olsun. Enidän seçim olsun dediniz, da bu soruşu, elbetki, biz açıklayacez büün, ama bän isteerim biraz inceliklerdä durgunmaa. Gagauziya kurularkana bölä sıkı kanonnar yoktular. Deyelim, büün var kanon, angısında sölener, ani Gagauziyanın Bakannık komitetinin azaları lääzım bilsinnär gagauz dilini. Hem hepsimiz biz bileriz, ani bu soruşun dolayında büün var çok laflar. Sizin bakışınıza görä, Pötr Mihayloviç, bu gerçektän dil konusu mu, yoksa politika konusu mu? Gerçektän isteerlär dili bilsinnär hem korusunnar mı, yoksa burada politika mı? Bakın biri, biz yaşêêrız Moldova Respublikasında. Moldova Respublikasında sovet zamanında rusça lafedärdilär, moldovanca lafedärdilär. Sora açan oldu Moldova baamsız, hepsi geçtilär dä büündän büün lafederlär rumunca. Rus dilini çektilär bir tarafa, çıkardılar okullardan, çıkarêrlar yavaş-yavaş universitetlerdän, çıkardılar parlamenttän, çıkardılar hükümettän, çıkardılar, nu, 90% erlerdän. Da çekettilär bizä maana bulmaa, ani ne için siz yaptınız o Gagauziyayı? Siz Gagauziyayı yaptınız, ani korumaa halkınızı, a lafedersiniz nicä Rusiyanın parçası. Bölä diil lääzım olsun. Hem onnar dooru söleerlär. Dooru söleerlär. Bän sayêrım, ani bizim kanonnarda, angıları kabledildi 95-tä, te bu küçük kiyatçıkta, orada yazêr, ani başkan lääzım bilsin gagauz dilini, ana dilini, halk topluşunun başı lääzım ana dilini bilsin. Hem dä bir kişi halk topluşunda, meclis başkanı ili halk topluşunun başının yardımcısı var nicä olsun başka millettän. Millettän. Всё. Başka dil için, nicä deerlär, bu kanonnarda yoktu. Biz kablettik kanon başka türlü. Nicä deerlär, bizim o функционирование языков, rusça söleyeriz. Sora bizim bu kurallar bilim merkezindä kuruldu, nicä uşaklar lääzım üürensinnär okullarda. Kitap çekettik basmaa, binnärlän kitap basêrız. Da bän görerim, ani laf gider çok bizim ana dilimiz için, a iş olmêêr. Da bän sevinerim, ani deputatlar, bizim halk topluşu geldi, te o, gördü o çizgiyi, ani taa ötää diil lääzım gitmää. Lääzım durgutmaa. Bu kanonun, ani kabledildi gagauz dilini ilerletmää deyni, sora taa hükümet için, bizim ispolkom için, onnar dooru kanonnar, onnar lääzım, nicä yazılı orada, ölä dä lääzım olsun. Zerä yıl-yıldan, yıllar geçer. Ha, bu yıl bu başkan prost bilä gagauz dilini, nicä deerlär, yapacez kendimizi, ani görmeeriz, страусиный politikayı götürecez, ani kafamızı neştä kum içinä. A insan yıl-yıldan, uşaklar, nicä deerlär, kaybederlär. Uçrejdeniyelerdä, nicä yazardılar, ölä dä yazêrlar rus dilindä, da hiçbir şey diişmeer. Bän açan geldim bilim merkezinä direktor, bän may unuttuydum gagauzçayı. Açtık kursları, çekettim kendim dä üürenmää gagauz dilini. Enidän sora kollektiv, sora vardı orada taa birkaç kişi. Da yavaş-yavaş, yavaş-yavaş üürendik yazmaa da, üürendik okumaa da, büündän büün lafederiz da, nicä deerlär, ana dilimizdä dä yok problema, var nicä rusça da, var nicä moldovanca da, rumunca da lafetmää. Bu işi diil lääzım kaldırmaa nicä jupel, nicä deerlär. Diil lääzım bu iştän yapmaa büük problema. Bu işi lääzım, nicä deerlär, dayanmaa, saburluklan, nicä yapmaa, ölä nicä yazılı kanonda da olacek hep islää. Kadrolar. Kadrolar, ani gelerlär büün biri dä isteerlär işlemää bizim aramızda, o her kriminalsa, o lääzım kaçsın buradan taa tez. Biler, bilmeer gagauzça, ona yok ne aramaa burada. Ettisä etti. Lääzım gelsin te o kadrolar, te bän baktım o spisok, ani Şor çıkardı var meydana. Onnarın arasında var islää kadrolar. Orada var bu Mihaylük, сельское хозяйствоda. Bän bilerim o çocuu, islää, грамотный çocuk, işi yapacek. Var Konstantinova, var Rotar, var taa orada birkaç kişi, angıları ani bilerlär işi, bilerlär ana dilini dä, onnar işleyecek, koşulaceklar da işleyecek. A te onnar, kim ani geldi, te o varyaklar, neredän gelmişlär, onnar bilmeerlär hiçbir şey burada da, onnar taa bizim dil için dä laf yapêrlar. Bän bu işi annayamêêrım. Bu deputatlar bizim pek dayanêrlar bu işä. Pötr Mihayloviç, lingvistika komissiyanın kararına görä bu teklif edilmiş Bakannık Komitetin görevinä teklif edilmiş insannarın arasından birkaçı bilmeerlär gagauz dilini. Edi kişi. Heptän bilmeerlär. Bana burada önemli bir dilci olarak, bir yaşayan olarak annamaa sizin bakışınızı. Önemli mi büün bilmää Gagauziyada gagauz dilini, Moldova devletindä gagauz dilini, hem onnarın kimisi getirerlär kontrargument, karşı koyêrlar, ani insanın profesional kaliteleri lääzım olsunnar ilk erdä, önemli diil, angı dildä o işini yapêr. Biz, açan biz diil bir günnük işleeriz, rukovoditel dä, bizä hertürlü insan geler. Açan geler gagauzka da o laf yapêr, çekeder lafetmää gagauzça, ona lääzım çevirmää geeri gagauzça. Ona diil lääzım rusça çevirmää. Zerä o, onda, nicä deerlär, ürää kırılêr birdän, heptän. O biler, ani onu annamayaceklar bu kabinettä. Bu üzerä bän taa bir kerä isteerim sölemää, ani büündän büün diil say dil, nicä deerlär, pozitsiyasına. A var orada taa çok pozitsiya. Onnar hepsi gosslujащие, onnar hepsi, devlet onnara zarplata verer bizim cöbümüzdän. Devlet onnara lääzım sorsun, nicä prost işleersin. A o bilmärkän bu dili, o prost işleyecek. Bizdä var, eter, ne kadar var bizdä kadr, genç çocuklar, angıları, ani var nicä 10 ispolkom toplamaa burada Gagauziyada. Diil lääzım getirmää bizä Argeyevdän, Beltstan, Kişinövdan ya başka erdän. Eter. Biz sovet zamanında 44 yıl say işledik te onnar, kim ani gelmää. Te burada. Pötr Mihayloviç, bän isteerim danışmaa bizim siiredicilerimizä. Aklınıza getirerim, ani «Прямая линия» programası canlı yayında çıkêr. Ama siz var nicä siiredäsiniz programayı YouTube kanalımızda, Facebook sayfalarında Gagauziya radio televizionu, hem var nicä kendi soruşlarınızı da veräsiniz bizim musaafirimizä. Nomerleri siz görersiniz kendi ekrannarınızda. İlerlederiz Gagauziyanın seçimnär temasını da, isteerim sölemää, ani bugünnerdä İlan Şor kendi Facebook sayfasında yazêr, ani Moldova devletin prezidenti Maya Sandunun izininnän büün deputatlar kabletmeerlär Bakannık Komitetin azalarını. Sizincä bu dooru mu? Bulêrsınız mı siz baalantıyı Halk Topluşunun arasında hem Moldova devletin prezidentinin arasında? Bulêrım, o baalantı lääzım olsun. O baalantı, Maya Sandu büün cumhurbaşkanı. Nicä dä Guțul bizim başkanımız. Maya Sanduylan Halk Topluşu lääzım işlesin. Onnar ayda bir kerä lääzım buluşsunnar. Halk Topluşunun başı, Maya Sandu, parlamentonun başı, onnar lääzım, onnarın bu işi, onnar lääzım buluşsunnar, onnar lääzım te bölä oturup da, nicä deerlär, baksınnar, ne problema var, nicä onnarı çözmää. Bizim Maya Sandu o diil başka devletin, neysä, öndercisi. O bizim cumhurbaşkanımız. İslää mi, prost mu o, o bizim. O bizim. Bu üzerä onnar büün götürärseydilär Halk Topluşunnan bir liniyayı, bir politikayı, bän sevinerim. O dooru, o dooru politika. Diil lääzım kazmaa kuyu Kişinövun hem Komratın arasında. Deeräk ki, ani Gagauziyanın başkanı lääzım buluşsun devletin prezidentinnän. Biz bileriz, ani büünkü günädän Maya Sandu imzalamadı taa kararı, angısına görä eni seçilmiş başkanımız Evgeniya Guțul olêr hükümet azası hem onun olacek hakı pay alsın hükümet oturuşlarında. Sizin bakışınıza görä, siz buna nesoy bakêrsınız? Bän sayêrım, ani neçin yapılmêêr bu iş? Maya Sandu lääzım imzalasın bu ukazı. Evgeniya Guțul lääzım emin etsin, nicä bizim öbür başkannar da emin ederlär orada, neysä, prezidenturada, hükümetä. Da bu iş olacek. Ama lääzım ilkin biz bizim aramızda annaşmak bulalım. Hem lääzım yapmaa ölä, ani Evgeniya Guțul vermesin povod, yapmasın ölä, götürmesin ölä politikayı, ani burada gagauzları çekiştirmää biri-birinnän. Ondan bu iş, nicä deerlär, büündän büün çok uzanêr. Nu, bän ölä annêêrım, ani Kişinöv bakêr, ne olêr burada, nicä bu insan, angısını ayırdılar, nicä o götürer kendini da ne problemalar yapêr devletä burada güney tarafında. Yapêr mı? Nicä o çözer onnarı? O çıkarsa her gün televizyona da sölesin, ani bän İvan Mironoviçtan bu işä, ne deerlär, konuştum, İvan Mironoviçtan öbür konuştu, o zaman o ukaz çıkmayacek. Olmayacek. Saygılı seyircilär, bän isteerim sölemää, ani Pötr Mihayloviç büün girdiynän studiyamıza sordu: Alöna, angı temayı biz sizinnän lafedecez? Eni seçimnär için mi? Sordu bana Pötr Mihayloviç. Bän dedim, elbetki, biz bu temayı da açacez büün. Bendä plannarda yoktu koymaa bu soruşu sizä, Pötr Mihayloviç, ama isteerim mutlaka sizin bakışınızı işitmää. Neçin siz düşünersiniz ya da düşünmeersiniz mi? Neçin bölä bir fikirlän girdiniz büün studiyaya? Bän düşünerim, bu işçi, neçin deyni bu problema var nicä bizim önümüzä çıksın. Ne soy? Ne soy? Olarsaydı kriza, her başkan gitmärsaydı kanonun yolunda, başkana var nicä объявить etmää impiçment. Sora? Bu iş oldu bizim istoriyamızda. 2000 kaçıncı yılda? İkinci mi, birinci mi? İkinci. İkinci. İkinci, yoksa üçüncü mü yılda? Da o zaman bölä kriza olduydu bizdä. Da o zaman impiçment olmadı. Dmitriy Vasilyeviç Kroytor yazdıydı заявление da adam çıktı da gitti. O istämedi düüştürmää gagauzları. O pek akıllı bu işi yaptı. Büün dä te ölä var nicä olsun. Ani yarın öbür gün bu kriza geçmärseydi, bu insan seslärseydi daima te o kriminalı, ani İzraildä bulunêr, o zaman bizim halk topluşunda yok başka yol. Bizim halk topluşu lääzım alsın kuvedi elinä da götürsün işi nicä lääzım. Burada deerlär, ani başkan nestä, 45 günün içindä ispolkomu nesetmärseydi, утверждать etmärseydi, varmış nicä başkan daatsın halk topluşunu. Bu iş olamayacek. Olamayacek, neçin deyni yok, ne deerlär, ölä причина, ani daatmaa halk topluşunu. Daatmaa deyni halk topluşunu, hep te o deputatlar lääzım otursunnar bir masada, nesteylän, başkannan da bu işi konuşsunnar. Onnarsız başkan постановление yazsın, o постановление var nicä сразу yırtmaa da sıbıtmaa. Annêêrsınız mı? Burada şindi annaşmakta iş. Sade annaşmakta. Hem bu tarafta, o tarafta lääzım bu işi annasınnar. Ani onnar dönärseydi biri-birinä arkalarınnan, o zaman hepsi taratacek. Hem taratacek ilkin halk. Bu işi çoyu bekleer. Bu işi çoyu bekleer. Çoyu dediynän kim? Bän, kim? Var dünnedä çok ţentralar, angıları, ani bu avtonomiya isteerlär yok etmää. Annêêrsınız mı? Bän bu sabaa yazdım Feysbukta, ani şindi var iki flang. Bir boyu savaşêr, ani Gagauziya hızlı ilerlesin da olsun hepsi gözäl. Öbür boyu, öbür flang da düşüner, nicä daatmaa bu Gagauziyayı. A ortada var çok insan, angıları rusça deerlär равнодушный. Taa islää deerlär наплевать. Onnar kim? Onnar kim mi? Te onnar kimin, ani annamaları yok bu iştä. Ani bu çok kötü iş, var nicä gelsin insanın kafasına. Biz bu işi yok nicä brayalım ölä da, nicä dä, insan lääzım düşünmää, insan lääzım korumaa. Ne için Gagauziya kuruldu? Ne için bu kanonnar var? Bu kanonnarı biz korumarsaydık, biz onnar gitmärsek onnar, ne burada yazılı, o zaman, afedin, ama bizdän yok ne olsun. Pötr Mihayloviç, ilerlederiz programamızı. Bän isteerim taa bir kerä danışmaa bizim seyircilerä hem akıllarına getirmää, ani Прямая линия programası canlı yayında GRT kanalında. Siz var nicä siiredäsiniz, izleyäsiniz bizim programamızı YouTube kanalımızda, Facebook sayfalarında, Gagauziya radio televizionu sayfasında hem var nicä veräsiniz bizim musaafirimizä kendi soruşlarınızı da. Nomerleri siz görersiniz ekrannarımızda. İlerlederäk temamızı hem lafederäk Gagauziyanın daadılması için hem kanonnar için, Pötr Mihayloviç, bän isteerim sölemää, ani geçän yıl Gagauziyanın Halk Topluşun deputatları açıkladılar bölä bir fikir, bölä bir ideya, geliştirmää Gagauziyanın temel kanonunda kimi diişilmekleri. Kuruldu bir komissiya, bu komissiyanın içindeliinä, siz dä oldunuz komissiyanın azası. Çok iş yapıldı, ama büün İsteeriz biraz durgunmaa bu komissiyanın işindä, angı işlär yapıldılar. Hem biz bileriz, ani vardılar tekliflär Facebook sayfalarında, Halk Topluşun saytında vardı teklif. Herbir insan, herbir yaşayan, kimin var hem kimin yok annaması, vardı nicä kendi tekliflerini burayı yollasın. Komissiya onnarı bakardı, eldän, gözdän geçirärdi. Ne oldu bitkiyä bu iş? Nu, ilkin isteerim sölemää, ani bölä iş hızlı olmêêr. O gider yıllarlan. Temel kanonunu, Konstituţiyayı diiştirmää deyni bir ayda ölä, iki ayda bu iş olmayacek. Biz onu 1,5 yıl düzdük. Biz 1,5 yıl işledik, ani bu kanonu kabletmää deyni. Pötr Mihayloviç, afediniz, keserim lafınızı, isteerim bir önemli bir iş çizgilemää. Ani Pötr Mihayloviç söleer, Konstituţiya, Gagauziyanın Konstituţiyası, uloženiye olarak, gagauzça temel kanonu, ani insannar dooru, yannış annamasınnar, buyurun, ötedä. Dooru, dooru, saa olun. Da onu diiştirmää deyni, onu, o olsun deyni, o çıksın deyni, işledi 31 kişi, 1,5 yıl. Sora da bütün dünnedän 80 yurist seçtilär onu. Gözdän geçirip seçtilär. Veneţiya komissiyasından geçirdilär. Hepsi dä orada, bän gittiydim dä orada ilkin kaldırdılar kollarını te o yuristlär, orada 20-30 devlet, onnar yuristlär oturêrlar. Da şindi bizdä naşı olmadı, naşı biz yapamadık bu 30 yılın içindä. Bu 30 yılın içindä bizim elimizdän aldılar sudları. Bizim elimizdän taa çok işleri savaştılar kopartmaa. A neçin? Neçin deyni, ani biz o polnomoçiyalarlan nicä lääzım işlämedik. İşlämedik. Kadrları kim orayı koyêr, Kişinöv, bakmadık nicä lääzım. Da kadrolara bakmadık, kadroların koyulmak prosesini mi kararlamadık? Biz hem kadrolara da bakmadık, hem, nicä deerlär, onnarın ne var kafasında, ne var aklında, onnarı da pek dikkat etmedik, bakmadık. Saap çıkmadık. Bu iş için te şindi oluydu bizdä, bizim komissiya, ani işledi ilkyazın, biz orada geldik ölä akıla, ani bizdä Gagauziyada lääzım olsun sud uloženiya. Şindi bu sud uloženiya oluydu bizdä, te bu sporlar başkanın hem Halk Topluşunun arasında hiç olmayaceydı. Onnar yazaceydılar sud uloženiya, ne vereceydi karar sud uloženiya, ölä dä lääzım da olsun. Sud uloženiyanın polnomoçiyaları var olmaa, nicä deerlär, arbitr. Te bu iki Bu bir baamsız, kuvedin bir arasında. Baamsız kurum olaceydı. Bizdä var Konstituţionnıy sud devlettä, Moldovada. Açan olêr bölä krizalar, onnar hepsi oraya giderlär kaçarak, deputatlar da, pravitelstvo da, prezident dä vererlär oraya kendi zayavleniyalarını da, Konstituţionnıy sud bu işleri, nicä deerlär, verer, koyêr ölä akıla, nicä lääzım olsun Konstituţiyaya görä. Zerä hertürlü insan var nicä okusun, bölä dä annasın, o temel kanonunu ölä dä annasın. Te nicä siz deersiniz, gagauz dili lääzım mı olsun, osa dil lääzım mı olsun? A büündän büün yokkan bizdä sud uloženiya, bu kararları versin lääzım Halk Topluşu. Halk Topluşunun elindä bu işlär. Şindi bu sud uloženiya bir teklif gibi girdi bu diişilmeklerä mi? Bizdä var orada bir eni statya, ani o Gagauziyada lääzım olsun. Sora var taa birkaç diişilmäk, angıları Gagauziyada nicä politiçeskiy sistemada olsun lääzım. Bizim lääzım olsun kendi partiyalarımız, regional partiyalarımız. Büündän büün Moldova gitti bizä karşı da verdi izin, isteersiniz partiyalarınız olsun, yapın. İleriki vakıtlarda bir partiya kurmaa Moldovada lääzımdı yarım respublikanın rayonnarında yapmaa yaçeyka. Orada toplamaa imza, orada toplamaa pasportları, da sora götürmää te o tonnan kiyatları Minjusta göstermää, ani bizim ardımızda var te bu kadar insan. Şindi diil bu iş. Te Valeriy Födoroviç Yanioglu kurdu kendi partiyasını Bucak. 1500 kişi var, hepsi Gagauziyadan, Besarabkadan biraz eter. Bu işin bizim kuvetlär, başkan da, Halk Topluşu da, ispolkom da, rayonnarda da öndercilär lääzım annasınnar, ani Biz kurmazsak kendi partiyalarımızı Gagauziyanın içindä, biz herzaman tölä lääzım bekleyelim, kim bizim uracek kafamıza, diyor, dubinkaylan Kişinövdan. Soţialistlär mi olsa, Şor mu olsa, kommunistlär mi olsa, liberallar mı, PAS mı olsa, kim dä olsa. Kim dä olsa. Onnar gelerlär burayı, biz yaşêêrız bir devlettä, onnar var pravolar. Ama olduunnan bizdä kendi partiyalarımız, biz onnarı yavaş-yavaş tölä, neysä, tokatların ötää yanına bırakacez. Herbir, tek, 14 avtonomiya var Evropada. Hepsindä var kendi partiyaları. Onnar diil lääzım büük olsun. Olsun orada 1000 kişi mi, 1500 mü olsa, ne kadar kanona görä lääzım olsun, ani geçmää registraţiyayı. Bu işin, te bu politiçeskiy sistema, bu işi dä biz koyduk bu diişilmeklerä. Ani yavaş-yavaş bu işi lääzım yapmaa. Üçüncü büük soruş orada diişilmek, ani Gagauziyada lääzım olsun bizim halk topluşumuz profesionalnıy. Profesional uurda. Profesional uurda lääzım işlesinnär. Da insan açan geler vakıt seçmää bizim deputatları, televizora bakarkan, seslärkän, onu süündürmesin. O işitsin orada ne olêr da akıllı işlär işitsin. Diil skandal ya da başka işlär orada, kim ani kendisini kullanamêêr da çıkêr da çekeder baarmaa. Halk topluşu lääzım işlesin başka türlü, profesional uurunda. Bu işlär olmarsaydı, biz, ciba bizdä işlär gidecek. Bizdä herzaman tölä yandakı neysä, te o ţentrolarınca bän deerim, onnar bizi çekiştirecek kolay. A çekişärkän, nicä deerlär rusça, в мутной воде рыбку умеют некоторые вылавливать. Pötr Mihayloviç, bu sud ulojeniyä dediniz dä, bu kurum zanaatlanacek sade Gagauziyada peydalanan problemaların açıklamasınnan mı, yoksa Gagauziya Moldova arasında dartışmaklarlan da mı? Yok. Moldova, Gagauziya arasında tartışmaklar için var Konstituţionnıy sud. Moldova devletinin. Bizim zakonumuzda, bizim kanonumuzda bu iş yazılı. Biz beenmärsek Moldova kanonnarını, biz lääzım gidelim Konstituţionnıy suda da orayı yazalım. Bän annayamêêrım, neçin bitki vakıtlarda bizim halk topluşu yazmêêr bu işleri Konstituţionnıy suda. Lääzım ya, var, çıkêr, te şindi çıktı bu NDS-län problemalar. Biz lääzım, nu, bir aftanın içindä, 10 günün içindä hazırlayalım o obraşçeniyi da verelim oraya. O orada dursun. O orada durarkan bu kanon işlämeer. Pötr Mihayloviç, NDS için dä biz birazçık lafedecez programanın ikinci payında, ama bän isteerim sölemää, siz iliştiniz pek incä bir temaya, angısı yıllar boyunca açıklanêr bu studiyada, hem biz kaldırêrız bu soruşu, halk topluşunun profesional olması soruşunu. Büün var mı Gagauziyada politika institutu, angısı hazırlayacek bu genç profesionalları? Çünkü biz bileriz, ani 2000-ci yılların çeketmesindä vardı denemeklär, gençlik parlamenti yapardılar da, onun neeti böläydi, ani o gençlär büüdükçä göreceklär, üüreneceklär da sora olaceklar aksakalların erinä, açan gelecek vakıt. Büün bu iş var mı Gagauziyada? Olabilmeli mi bir iş profesional halk topluşu, yoksa bu iş için lääzım mı çok işlemää mi? Kolay. Şükür Allaha, bizim ardımızda politika bitmeer. Büüdü gençlär, 30-40 yaşında adamnar, karılar, angıları ani üürendilär çok erlerdä. Moldovada, Evropada, Batı tarafında, neredä dä olmasa, Türkiyedä dä var çok akıllı, ekonomika tarafında da, politika tarafında da, bilim tarafında da. Bizdä universitet dä yanımızda burada bulunêr. Bizdä var 60 doktor, bilim doktoru. Onnarın arasından 10 kişi var nicä mi ayırmaa, ani yapmaa deputat. Problemasız. Hem onnar annêêrlar, hem politikada var annaması, hem ekonomikada, hem kulturada, hem dä bilim tarafında. Hem gagauz dilini bilerlär. Hem gagauz dilini bilerlär. Annêêrsınız mı? Biz lääzım, tölä ikidä birdä korkêrız yapmaa bir adım. Yapêrız 99, a bir adımı korkêrız yapmaa. Diil lääzım korkmaa yapmaa o bir adımı. Lääzım onu yapmaa, nicä deerlär, açık üreklän, da ozaman olacek, diişecek durum, diişecek insanın bakışı bu organa, bu Halk Topluşuna. Biz ölä düşünärdik, o için dä yazdık, ani Halk Topluşu lääzım işlesin на профессиональной основе. Bölä lääzım olsun. Hem taa bir isteerim sölemää. Herbir Halk Topluşu, ani bizdä bitki vakıtlarda kurulêr, oraya geler aktivnıy insannar, angıları, ani сельский совет deputatı olmuş, советник, городской советtä olmuş советник, işlemişlär руководитель ya da специалист. Da onnar ikidä birdä açan bakêrsın, nicä götürerlär kendini orada o sesiyalarda, nu, bän bilerim, ani onnarın var annaması naşı desiydi. Ama onnar bilmeerlär, politika o, deerlär, искусство возможного. Onu aazından çıkaceykan, söleyeceykan bir şey lääzım düşünmää. Diil ölä nicä сельский советtä, istämeerim kimseyi gücendirmää, tabletkaylan düüşerlär, urêrlar kafalarına. Bölä iş diil lääzım olsun. Halk Topluşunda lääzım olsun, ko olsun taa az biraz, nicä deerlär, deputat. Olmasın 35. Bän saydıydım, ani bizä Gagauziya lääzım hem az 27 deputat. 27. Neçin 27? Neçin deyni 26 bizdä primariya var. 26 primariya, hepsi, herbir küüdän birär. A Komrat bizdä başkent, oradan iki. İki yalnız. İki dä olêr 27. Bölä formirovat, bölä kurêrlar, çok erlerdä bän okudum, neysä, avtonomiyaların parlamentolarını da işleerlär büündän büün gözäl islää. Bizdä dä lääzım utanmamaa, üürenmää, ne var te o erlerdä, neredä ani avtonomiyalar işleer 50, 60, 100 yıllık var avtonomiyalar. Bän te Alanskiy ostrova, sora Farerı 70-inci yıllarda. Da oraya gitmää, diil dä utanmaa. Biz açan ilk sozıvda toplandıydık, biz dä bilmärdik çok işleri. Vraçlar, uçitelär, injenerlär gelmişlär kırdan, neysä, insannar. Da biz onnarı götürärdik üüretmää. Hepsini, zamestitelleri, hepsini, komissiyaların başlarını, onnarın yardımcılarını, sekretarları, hepsini götürdük da bir iki yıl onnarı üürettik. Sora te o iki yıldan sora onnara oldu kolay. Onnar başka türlü çekettilär yazmaa da, götürmää kendini dä, iş dä gösterildi. Lafetmää dä oldu. 50 kanon biz çıkardık o dört yılın içindä. Pötr Mihayloviç, ilerlederiz biz Gagauziyanın temasını, ama bän isteerim öncä danışayım taa bir-iki bizim siiredicilerä, olsunnar biraz taa aktiv. Canlı yayında Прямая линия programası. Bizdä büün musaafirliktä bulunêr istoriya bilgileri doktoru Pötr Mihayloviç Paşalı hem Gagauziyanın Halk Topluşunun ilk çaarışın öndercisi. Siz var nicä izleyäsiniz bizim programamızı YouTube hem Facebook sayfalarında, Gagauziya radio televizionu kanalımız orada, hem var nicä kendi komentariyalarınızı da buraya yazasınız. Bir şey istärseydiniz sormaa, onnarı da var nicä yazasınız. Biz onnarı seslendirecez studiyamızda. Telefon baalantımızı, nomerimizi görersiniz ekrannarınızda. Biz ilerlederiz programamızı hem, nicä söledim, Gagauziyanın temasını ilerlederiz. Pötr Mihayloviç, Hederlez ayın 27-sindä geçti Gagauziyanın kurultayı. Deputatlar herbir uurdan, herbir uurdan dediynän, ani ilk deputatlardan büünkü deputatlardan toplandılar bir kurultaya. Çoyu büük umut verdi bu kurultaya. Vardı umut, ani o yardım edecek açıklamaa o problemaları, angıları var politika tarafından, ekonomika, cümlä tarafından. Hem bän isteerim, biz biraz durgunalım. En ilkin soracam, siz pay aldınız mı bu kurultayda? Yok, bän gelmedim, mecdini Kişinöva gittim hastaneye o günü. Yoktunuz Gagauziyada. Yoktum. Ama çoyu söleerlär, ani, çoyu yazêrlar, söleerlär, ani bu kurultay geçirildi bölä maamilä surat. Sizin bakışınız? O kurultayın fonuydu seçim, ani gelärdi bizim, nicä deerlär, önümüzdeydi. Hem dä kurultay hazırlamaa deyni lääzım, onu islää hazırlamaa, diil ölä hızlıdan, nicä bizdä oldu. O işin dä onun, nicä deerlär, faydası pek küçük. Pötr Mihayloviç, bän keserim lafımızı. Bizä geldi bir telefon baalantısı mı, komentariya mı? Kira Dmitrievna Dimitrova sorêr Komrattan. Siz nicä bakêrsınız ona, ani Gagauziyadan alêrlar apel palatayı, apelyaţiya odasını? Diil lääzım bu işi koyvermää. Apel palata Gagauziyada lääzım olsun. Nezamansa bizim kanonda yazdıydılar, ani Gagauziyada lääzım olsun tribunal. Da kurduydular tribunal. İlk tribunal olduydu bizdä. Sora açan gördülär, ani bizim tribunal islää işleer, yaptılar hepsindä uyezdlarda birär tribunal. Diişti kuvet Kişinövda, diişti cumhurbaşkanı, aldılar da hepsini tribunalları geçirdilär apel palataya. Te büünkü gündä bizim apel palata işleer islää. Onnarda iş var, diil te bu kadar, te bu kadar. Bu işin halk topluşu, başkan, hem dä kim bu apel palatada büün önderci, onnar lääzım toplansınnar da barabar konuşsunnar da lääzım korumaa o organizaţiyayı burada. Diil lääzım gezdirmää bizim insanı Kaula ya da Kişinöva, başka erä. Bu işlär oldu bizim istoriyamızda. Biz bu işleri gördük. Onnar insana pek, nicä deerlär, fayda getirmeyecek, a taa çok olacek skandal. Burada var genä dil probleması, yol probleması, para probleması, hem dä ţelıy bir büük nestä, nicä sölemää, bızbıklık. Nu, bilersiniz mi, herbir işi, herbir заявление, herbir обращение yaparkan nestä apel palataya ya da suda, orada advokatlarlan var işin, orada var obvinitellerlän, prokurorlarlan, poliţiyaylan. Bän bu işi geçtim, bilerim, yıllarlan gider dä insan kableder o kadar stres, da sora hastalanêr. Diil lääzım bu işi допускать etmää. Diil lääzım. Bizdä binalar var, kadrlar var, işleerlär, neçin onu daatmaa? Yok, bu işi lääzım kaldırmaa, nicä deerlär, soruşları te uura, neredä, ani var nicä bu işi çözmää. Hem var kim bu işini yapsın, ona zarplata kableder, ko kaçsınnar. Pötr Mihayloviç, biz ilerlederiz bu kurultayın işini. Bän şindi yalvaracam, bizim yardımcılarımız versinnär ekrannarımıza, göstersinnär o rezolüţiyayı, angısı kabledildi. Hem bän isteerim sölemää, ani bu gerçektän bölä bir büük rezolüţiya. Onun üçüncü punktunda yazılı, ani 3 ayın süresindä lääzım geeri çevirmää Gagauziyadan alınan dekonţentraţiya kurumnarını, nalogovıy, statistika, ekologiya hem başka önemli devlet strukturalarını. 3 ay, may kaldı geeridä. Bizdä büün avgustun 7-si, 27-sinä tak 2-3 afta kalêr. 3 afta, taa derin, taa sölediynän dooru. Ne yapıldı? Ne yapıldı, lääzım sormaa. Sizin bakışınıza görä, bu istemeklär, angıları koyuldular bu rezolüţiyaya, onnar var mı nicä yapılsınnar? Ne yapıldı, biz göreriz. Hem lääzım parmaklan göstermää te onnara, kim bu işi yapmadı. Hem neçin yapmadı. O çıksın bir studiyaya. Diil bän bu studiyada birkaç kerä söledim, ani diil sade 3 ay beklemää, 3 yıl geçecek da kimsä bişey çevirmeyecek geeri. Biz lääzım kendimiz yapalım onu. Kendimiz. Da diil lääzım sormaa ne Kişinöva, ne Strasburga, ne Brüsselä. Hiç kimseyä. Lääzım burada kurmaa da işlesin. Koymaa oraya te o insannarı, kim ani bu işi yapacek, nicä lääzım. Da yavaş-yavaş oturup te ölä masada çözmää devletin uurunda. Biz bölä universiteti dä kurduk, nalogovıyı da kurduk, ne zamansaydı. Büün dä sıra geler bu işleri yapmaa. Şindi kimsey istämeersä annamaa bizi, biz diil lääzım bırayalım ölä bu işi, nicä deerlär, na tormozah. Taa bir kerä söleyim, ani te o polnomoçiyalar, angıları, ani bizdä işlämeer, onnarı bizdän alêrlar. Alaceklar ileri dooru da. Bu üzerä diil lääzım yapmaa bürokratiçeskiy ştat 1000-nän kişi. Olsun taa az, no işlesinnär. Diil kofe içmää, afet lafımı. Bän istämeerim çok işlär sölemää, üfkäm çıkêr ikidä birdä, ama biz göreriz. Bän taa ilktän, açan çekettik, söledim, ani iki problema var. bürokratiya hem dä kriminal. Onnar açan bizim sırtımıza oturêr, o da kayıp işlär. Pötr Mihayloviç, bän isteerim taa bir bu rezolüţiyanın taa bir punktunda durgunmaa, altıncı punktu, angısında sölener, ani vazgeçmää yavaş-yavaş Gagauziyanın haklarını sudların hem başka kurumnarın yardımınnan kesmää. Bu iştä büün görmeeriz, göreriz mi bu iştä büün ilerlemäk? Bu sudları biz annattık. Öncä deerlär, lafettik, ani apel palatayı lääzım korumaa, sudları rayonnarda lääzım brakmaa, onnar lääzım işlesin, bizdä lääzım olsun полноценный судебный система, nicä deerlär rusça. Da insanı gezdirmemää üzlärlän kilometra ötää geeri. O iş için, açan geler seçimin vakıdı, insan lääzım düşünsün, kimi seçmää. Ani orayı düşsün te o adamnar, kimin var annaması bu işlerdä. Da sora biz, nicä deerlär, aaramayacez ardını, neçin bizdän te onu almışlar ya da bunu almışlar. Biz orayı, nicä deerlär, alarkan işlesin o insan ya da başkası, bu işleri lääzım kararlayalım, kararlayalım. Neçin bu işä bakmamaa? Bütün dünnä ölä işleer. Bizdä var büündän büün başkan. Başkan diil lääzım yılan şoru seslesin, a gitsin dä te bu problemaları kaldırsın da çözsün yavaş-yavaş. Da görsün Kişinövda, ani bu insan çalışêr bu halk için. Ya da halk topluşunun başı, deputatlar bizim, komissiyalar var, var upravleniyalar, управление юстиции, прокуратура, УВД, pek çok onnar var. Bu iş için, deerim, sistema lääzım işlesin. Sistema açan işlämeer, o daalêr. Pötr Mihayloviç, biz çok lafettik büün Gagauziyanın hem Moldovanın arasında ilişkilär için, ama bän isteerim, siz bir aksakal olarak, bir adam, angısı bulundu Gagauziyanın temelindä, hepsi bu kanonnarın işletmäk grupalarına da siz girdiniz. Büünkü duruma görä alarsak geneldä, ne saba büünkü durumu, Gagauziyanın gelecää var mı? Siz onu nesoy görersiniz? İslää görerim. Bakın, almayarak esaba hepsini. Bakın, ne olêr yandakı devlettä, onu daadêrlar, orada 45 milyon can yaşardı. Bän gecä dä kalkêrım da dua ederim, ani te o raketalar etişmesin dä bizä. Bu bir. Bu şindi ilk, ön planda. Da, ön planda. Bu işi lääzım. Hem aramızda lääzım olsun annaşmak. A kim ani istämeer aramızda annaşmak kurmaa, onu lääzım bir tarafa çekmää. Diil lääzım ondan mitingovat etmää halk topluşunun önündä. Bu, ondan fayda yok. Kim ani mitingovat eder, kim ani te o, neysä, мегафононосецlar kaçêrlar o yanına, bu yanına, onnarı Gagauziyadan lääzım kırlatmaa. Ne kadar taa hızlı, taa islää olacek. Hem onnarı kuvetleräk koyvermää diil lääzım. Hiçbirisindä. Biz etiştik zor vakıda. Orada gider cenk, orada gider savaş. Bizim devletimizdä, şükür Allaha, büün bu işlär, ne deerlär, olmêêr. Ne olêr orada? Ölüm gider orada. Binnärlän kişi her gün kaybederlär. Kim ani savaşêr bizi burada düüştürmää, bän taa bir kerä söleerim, onnarı buradan lääzım kırlatmaa. Başka türlü bizdä burada annaşmak olmayacek. Var ölä insannar Kişinövda da, başka erlerdä dä, Buharestta da, Sofiyada da, angıları ani savaşêrlar, burada olsun kavga. Biz bu işi göreriz. Biz bu işi göreriz. Ama şükür Allaha, ani bizim arkamızda var Türkiye, angısı ani bizi, nicä deer, destekleer da lääzım olduynan koyêr kendi lafını. Diplomatiya lääzım gitsin. Diplomatiya lääzım işlesin gecä-gündüz. Diplomatiyayı yok nicä çıkarmaa televiziona. Onu var nicä, ama yılda sade bir kerä. Açan, nicä deerlär, lääzım kimisi metetmää. A bizdä bu üzerä birazcık kalêrız geeri. Neçin deyni, deerim, savaşêrlar çekiştirmää da, a bu işä diil lääzım gitmää. Biz diiliz te o karaz gibi, ani udoçkalarını savaşêrlar tutmaa her zaman. Pötr Mihayloviç, diplomatiya sölediniz dä, Türkiye bizim arkamızda herzaman bulunêr. Siz nicä bakêrsınız o işä, ani başkanın inauguraţiyasında yoktu hiçbir dä diplomatiya temsilcisi? Oturardı ikinci sırada. Generalnıy konsul hem dä bütün aparat orada. Bizdä var generalnıy konsulstvo. Hasan Akdogan. O oradaydı, bendän bir tarafta oturardı. Hadi Türkiye. Başka, Türkiyedä vardı, başka devlettän dä vardı. Başka devlettän dä vardı. Vardı, vardı orada. Üç devlettän vardı orada predstavitellär. Pötr Mihayloviç, söläyiniz, büün Gagauziyanın hem Moldovanın kuvetleri nesoy lääzım işlesinnär, nesoy baalantılar kursunnar, ani olsun raatlık, birlik hem annaşmak? Lääzım biri-birini seslesinnär. Biz açan işlärdik, biz gördük Tabunşçiklän, te saalıı olsun, diil çoktan onun yaşıydı. Da biz oturardık bir arabaya da gidärdik Kişinöva, girärdik bu kabinetä, o kabinetä, o kabinetä. Burada bu manastıra lääzım toprak. Всё, gideriz, başbakana lafederiz, ondan çözdük. Sora gideriz cumhurbaşkanına, sora gideriz parlamentä, sora gideriz bizim deputatlara. Bizdä orada var bizim deputatlar. Biz o deputatları say göreriz televizorda, hem bekleriz, nezaman onnar geleceklär. A bizimkilär onnara gider mi? Bizimkilär onnarın kabineti biler mi neredä? Bu işlär lääzım ölä olsun. Başka türlü iş gitmeer. Herbir adam, nicä te o şahmatnıy, neysä dä, tabloda lääzım kendi missiyasını götürsün dä, ozaman olêr общий iş. Ozaman taa kolay insana da, insan da görer, ani fayda olêr. A bölä say Feysbukta biz çekişärsek biri-birimizlän, ondan Gagauziya ilerlemeyecek. Pötr Mihayloviç, programamız yaklaşêr kendi sonuna. Bän mutlaka lääzım sizä sorayım bu soruşu da. Sizin bakışınıza görä durumu geerer angı taraf? Gagauziya tarafı mı, Moldova tarafı mı? Taa çok Moldova tarafı. Onnarda taa çok kuvet. Onnarda taa çok var возможность terbileri geermää. Ama biz dä lääzım, neysä, biraz inkinat olalım. Biz lääzım ölä götürelim kendimizi, ani onnar annasınnar, ani burada halklan kuvetlär barabar. Te ozaman onnar başka politika götürerlär. Saa olunuz, Pötr Mihayloviç. Bizim programamız yaklaştı kendi sonuna. Saygılı seyircilär, bän dä isteerim sizi dä şükür etmää, ani büün bizimnän birliktäydiniz. Aklınıza getirerim, ani büün studiyamızda bulundu istoriya bilgileri doktoru hem Gagauziyanın Halk Topluşunun ilk çaarışın öndercisi Pötr Mihayloviç Paşalı. Saa olunuz, Pötr Mihayloviç. Saa olun siz dä. Umutlanêrım, ani kısa zamanda biz genä buluşacez bu studiyada. Var ne çok lafetmää hem açıklamaa bizim siiredicilerä, Gagauziyanın hem Moldova devletinin yaşayannarına. Bän avezlän gelerim, say çaarın. Saygılı seyircilär, hepsinizä isteerim söylemää, ani Прямая линия programması yaklaştı kendi sonuna. Saa olunuz, kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan.